Ḥasan, azul. D acu aɣ-d-tiniḍ ass-agi, un hommage? Acu ad k-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wid iqedcen ɣef tejmilt-agi, pour la première édition du festival de la poésie, yeɛni ferḥeɣ s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ad ḥeḍreɣ dagi, puisque tuɣal-iyi tejmilt dagi, pour la première fois, yeɛni deg wasmi bdiɣ ccna. Acu ara k-iniɣ, ferḥeɣ nezzeh, je suis très content. J'espère que ça va donner, yeɛni, i taddart-agi surtout, puisque nnan-iyi-d c'est la première fois ara xedmen un événement culturel. Ncallah d win ad d-yawin les autres événements, tifaskiwin nniḍen, ad tezher taddart-agi, ncallah. Ncallah, ncallah. Madame. Très bien, mon cher. D acu aɣ-d-tiniḍ? Azul fell-ak. Ad k-iniɣ ferḥeɣ aṭas ass-agi imi i d-nruḥ ad s-nerr tajmilt i unaẓur-nneɣ Ḥasan Aḥras. Yelha imi xemmen ad s-rren tajmilt madam di ddunit i yella. Akken ay axir ula d netta ad yefreḥ, ad iwali leḥbab-is, ad iwali wid i t-iḥemmlen. Ncallah, nessaram-as teɣzi n leɛmer, ncallah, mazal ad yernu izzuzen s tuɣac-is, mazal, ncallah, ṣṣut-is ad ibeɛzeq. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acu aɣ-d-tiniḍ? Saɛid, nekkini ferḥeɣ bien, bon, déjà, d Mass aselway n tɣiwant n Mkiren, Murad Dawda. Donc, nekkini ferḥeɣ ass-agi mliḥ, nferḥ akk s Mkiren, parce que ayɣer, c'est la première fois, c'est la première fois i yeḍra un événement marocain, en plus, xedmen-t un poète am Ḥasan Aḥras, d win iméritan mliḥ, parce que d ayen iɣenna akk, iɣenna la chanson Tayri, anda i iɣenna fell-as, déjà, nekkini tuɣ-iyi jeune, je me rappelle, mi d-iḍlek ẓriɣ, c'est une occasion, mi d-iḍlek ẓriɣ, mi d-yessefhem Takfarinas, par rapport ayen yesɛan akken iga, akken tuɣa ttḥessisas, autant que jeune, mais la chanson Tayri xedmen-tt telha, mais ur fhimeɣ ara belli comme quoi, belli toujours yettɣenni tayri, en même temps, il continue n tayri-nni, voilà. Donc, d ayen lɛali, d ayen en plus i d-ixeddem netta, d netta i t-id-yeqqaren, mačči d awi t-id-yettawi. C'est pour ça que ça qui, l'hommage-agi i s-xedmen akka l'association-agi Imɣi n Wakal Amellal n tɣiwant Imkiren, d win iméritan ad s-xedmen makter n wannect-agi, ncallah. U ncallah ad tesɛeddim ass-agi une soirée dagi ɣur-neɣ deg Imkiren, ad ken-yeɛǧeb lḥal. Mačči d tikkelt tamezwarut neɣ d taneggarut, tettuɣal la prochaine fois. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Ḥamid, azul, ass-agi, un hommage, yiwen ucennay, Ḥasan Aḥras, d yiwen tessneḍ mliḥ, keččini. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef Ḥasan Aḥras? Oh, Ḥasan Aḥras. Ayen yelhan yelha. C'est ce que je lui ai dit, tikkelt tamezwarut i d-yusa. D aqcic lɛali, yettɣenni bien, d anaẓur, yessen ad ileḥḥu. Yetturebba. C'est-à-dire, d anaẓur i nḥemmel di ccna, di lhedra, di tikli-ines, sa manière de vivre. Yerna ad k-d-iniɣ, ça fait 3 ans ur qbileɣ ni lḥeflat, ni les hommages nekkini, ni ad ḥeḍreɣ anda nniḍen. Netta asmi d-isawel, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ala, usiɣ-d. Ayagi déjà, nniɣ-d ayen yellan deg wul-iw, et c'est un grand chanteur. Ttqadareɣ-t aṭas. Je suis fier de lui. Tanemmirt. Bon, nekkini Lḥusin Buric. Ḥasan ssneɣ-t nekk aṭas ayagi. D aqcic lɛali, d acennay ameqqran, d anaẓur. Yessen amek ara yelḥu, yetturebba. Imeddukal-is iḥemmel-iten, ḥemmlen-t. Voilà, yessawel-iyi-d, aql-i ruḥeɣ s ad d-iniɣ tura. Jimmy. Azul fell-awen, aql-aneɣ dagi di Mkira, ilmend lfestival n tmedyazt i xedmen dagi di taddart-agi, rran-tt en hommage i Ḥasan Aḥras. Ḥasan Aḥras, c'est un grand chanteur, s la poésie, s la musique, s l'interprétation, s la voix. Ulac acu ad d-rnuɣ sennig wayagi d-yenna Dda Ḥamid, wagi d-yenna Dda Ḥusin. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli Ḥasan Aḥras, ilaq ad d-nini Ḥasan Ḥrez. Ad t-iḥrez Rebbi. Ncallah s teɣzi n leɛmer-is, i wakken ad d-yernu encore la production, s lferḥ d ameqqran i nella gar-awen. Bon, Ṣaleḥ Boufatis, moi, nekkini c'est un fan Ḥasan Aḥras, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar tmeɣra-agi-ines, iɛerḍ-aneɣ-d, nusa-d, s lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣur-s. C'est un chanteur, un grand chanteur. D win nsell tuɣac-is seg wasmi llan meẓẓiyit. Ad s-yernu Rebbi, ce qu'on peut dire. Ṣaḥit. Saɛid, azul. Azul. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef lgala n yiḍ-agi? Ah, lgala n yiḍ-agi, déjà, c'est un grand plaisir, déjà, le fait de mi nemlal ag ifennanen imeqqranen. L'exemple, Cemmun, Ḥamid, Ɛmiruc Nurdin, Meḥfuḍ, Imeḥfuḍen, bientôt meqqran Imeḥfuḍen. Atan le plaisir ameqqran. Nekkni nusa-d, Waɛzib, ur d-nusi ara alima ɣef idrimen, nusa-d pour la rencontre des artistes, tfehmeḍ? Lemzeyya tameqqrant, ad tessiweḍ i Ɛebḍella. Ini-asen belli ifennanen akka d iqdimen, wissen anda ad xedmen lfen de bon cœur, avec un grand plaisir. Voilà, merci mon frère. Muḥ. Muḥ Cemmun. Anɛam, azul fell-awen. Merḥba yes-neɣ akken ma nella ḥasun. Ad kemmel akken, yeɛni, acu d-yenna gma-tneɣ Saɛid Ḥamel. Yesma, ma yella akka, yeɛni, tekrim un hommage pour un ancien chanteur. Yesma am akken-nni yesneqsen-aɣ-d di leɛmer. Yerra-d tmeẓi-nneɣ, axaṭer kan nettemlil-d ḥaca les anciens, wagar-nneɣ, llan les jeunes, Allah ibarek tani, maca nekkni meḥsub, yeɛni, les anciens, nemlal-d, ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Maca wac tahiya, mada biya ad kettren di ccɣel-agi. Ad kettren di ccɣel-agi, axaṭer un ancien, ama iruḥ, ama iruḥ, akken ma txana, ha, iruḥ lflani. Ala, ata, par exemple, kini, lɛerc-agi, la commune-agi, et pourtant, il n'y a pas un village anga ur ɣennaɣ ara. Il n'y a pas un village, soit à Bouira, soit à Tizi Ouzou, soit à Béjaïa. Mais taddart-agi, c'est la première fois que je me la commune-agi. Et ça fait plaisir. Ama, j'ai découvert lɣaci n dagi, j'ai découvert, on va dire, leḥbab, atmaten-iw, yeɛni, ifennanen, atan nemlal akk dagi, Allah ibarek. Nusa-d, ncallah, ad nesɛeddi, ad nesɛeddi. U keččini tani, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad twaliḍ dik, tleḥḥuḍ a xuya, ad tbujiḍ, ad tɛawneḍ imidan n lfen, ad tɛawneḍ ifennanen, yeɛni, txedmeḍ lmeǧhud-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya. Tanemmirt, tanemmirt. Acu aɣ-d-tiniḍ? Ccix Meqqran. Meqqran. Mselxir fell-awen, azul fell-awen. Nusa-d ar da ar tejmilt ufennan ameqqran Ḥasan Aḥris. Nusa-d s ifennanen imeqqranen, s ifennanen imeqqranen d-ileḥqen ɣer da. Ḥamed Saɛid, Nurdin Ɛmiruc, akked Ccix Muḥemmed Cemmun, akked Waɛzib Muḥend Ameẓyan, akked ifennanen nniḍen, mebla ma uddreɣ-d ifennanen nniḍen. Merḥba yes-sen, lɛeslama-nsen akkit, lɛeslama-nneɣ ula d nekkni. Nefreḥ s temlilit-aya, imi nemlal, imi temlal tasa d way turew. Neǧǧa-yawen talwit akked lehna. Azul fell-awen, ihi, Nurdin Ɛmiruc, ferḥeɣ s waṭas imi d-ɛerḍen ar dagi. Usiɣ-d si Sṭif, c'est la première fois i d-ruḥeɣ ɣer da. Mlaleɣ-d ifennanen-agi, Muḥemmed Cemmun, Ḥamed Saɛid, Waɛzib Muḥend Ameẓyan, Meqqran Imeḥfuḍen, bac ad d-iniɣ tajmilt-agi i s-rran i Ḥasan Aḥraz, akken nekk d yid-s yiwet la génération, akken i d-nebda nekk yid-s amecwar, Ḥasan Aḥraz, Muḥemmed Lɛemrawi, Kamal Mesɛudi, ad t-irḥem Rebbi, iseggasen-nni n 90, aṭas i d-nelḥa akken nekk yid-s. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-ɛerḍen ar da. D ayen ilhan ad rren tajmilt akka i yiwen yedder uqbel ad yemmet. J'espère ad xedmen tijmilin am tigi i wigi i mazal ddren, bac ad ten-issinen la génération i d-iteddun akka d asawen. U tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɛebḍella awal aneggaru. Deg ad awal aneggaru. Ẓriɣ amek ad sellmeɣ akk ɣef warrac n Bwira, At Leɛziz, akk lǧiha n ukella. Voilà. Bla ma nettu Ḥasan Aḥras. Non, Ḥasan Aḥras, bien sûr, Ḥasan Aḥras. Bien sûr. Ɣur-s i d-nusa. Bien sûr, ulamek i t-nettu, parce que ɣur-s i d-nusa. Voilà, Ḥasan Aḥras ur t-nettu ara. Nusa-d si lebɛed i d-nusa, aql-aɣ deg yiḍ, ad nfak ad nruḥ deg yiḍ akken yeṭlam, mais pas problème. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ṣaḥit a Saɛid, ad kemmleɣ ula d nekkini ɣef urbaɛ n Lbwira, ɛerḍen-iyi ɣer dinna, ɛerḍen-iyi aṭas la maison de la culture n Lbwira. Kul ma ad d-tili lḥaǧa, ssawalen-iyi-d, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i lmudira. La directrice la maison de la culture. Azul. Azul, ɛeslama-nwen. Tanemmirt imi d-tusam ar ɣur-neɣ. Tanemmirt i wid akk i iqedcen ɣef ccɣel-agi n wass-agi. Nusa-d s lferḥ, nusa-d i wakken ad nili ar yidis-nsen. D tajmilt i unaẓur-nneɣ Ḥasan Aḥras, d aḥbib-nneɣ, d anaẓur, d anaẓur lɛali, yexḍa akk i ccwal, d afennan, dagi zemreɣ ad d-iniɣ. Mass Waɛzib, d acu aɣ-d-tiniḍ ɣef l'hommage-agi i Ḥasan Aḥras? Ba ad d-iniɣ tajmilt-agi s-rran i Ḥasan Aḥras. Yuklal-itt, yuklal-itt mačči kan cwiṭ, yuklal-itt aṭas, aṭas. Ula nekk ad rreɣ tajmilt i wid ixemmen fell-as i wakken ad as-rren tajmilt-agi. I wid, i tdukli tadelsant-agi n dagi, n taddart-agi n Mkira. Voilà, ad sen-rreɣ tajmilt. Eh ben, Ḥasan Aḥras d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, d yiwen ixeddmen ccna zeddigen mliḥ, d yiwen yettarran tijmilin daɣen i wiyaḍ. Nekki s lekmal-iw mlaleɣ-d yid-s di tejmilin n wiyaḍ acḥal d abrid, mačči 10, mačči 20. Donc yuklal, yuklal berdayen tijmilin. Eh ben, ass-agi nusa-d ad s-nerr tajmilt, ad s-nmenni ṣṣeḥḥa d lehna, teɣzi n leɛmer d umecwar ara iḍulen deg ubrid-agi-ines n ccna. Ḥasan Aḥras d win ixeddmen ccna bla tadrimt. Tura, ẓriɣ, ma ak-d-iniɣ, bon, ur ẓriɣ ara, tagi ur ẓriɣ ara, mais ur zmir, bon. Ma yili yettruḥu les hommages baṭel, ça, Oui, oui, bien sûr, un hommage yuḥwaǧ, ur teṭṭalabeḍ ara d lɛib, tḍelbeḍ tadrimt, ad truḥeḍ un hommage, neɣ ad truḥeḍ pour une association des handicapés, neɣ ad tḍelbeḍ lɛib, lɛib ameqqran. D ayen ur xdimeɣ ara nekk, di 50 sna n ccna-agi-inu, leɛmer i t-xedmeɣ. Anda ur zmireɣ ad ruḥeɣ, helkeɣ, neɣ ur ttruḥeɣ ara, mais jamais ad ḍelbeɣ. Wellah, rennuɣ iṣurdiyen si lǧib-iw. Mais jamais ad ḍelbeɣ, même pas un bon d'essence neɣ de mazout. Non, lɛib. Mais, ma llan idrimen, écoute, ma llan idrimen, ayɣer ala? Puisque nxeddem avec les maisons de culture, les maisons de culture sɛant un budget-nsent, ayɣer yiwen ad yettwexleṣ, wayeḍ ala? Mais on n'exige pas, on fait pas de chantage. Am Ḥasan, am nekk, on fait pas de chantage avec de l'argent. Efk-aɣ idrimen s ur nɣenni ara. Ayen, wellah, deg leɛmert i négocier un cachet-inu d wabɛaḍ les directeurs de la maison de la culture, non. Ad tessneḍ d acu ilaqen, c'est tout. Ḥasan Aḥras, Donc, mais Ḥasan, acu d-nniɣ, Ḥasan, ẓriɣ, nniɣ-ak, zwireɣ-ak deg wawal, mačči 10, mačči 20 tikkal i nemyager di tejmilin n wigad nniḍen, ama les anciens chanteurs, ama d les handicapés, ama d le Croissant Rouge, ama d, isem-is, Imeɣban. Eh oui, plusieurs fois nettemyager, mais je pense c'est la moindre des choses. Tanemmirt. Voilà. Nekk afennan qui exige, c'est vrai, afennan yesɛa le droit. Xaṭer d aya d lmiti-s. Yesɛa lḥeqq ad yegziji iṣurdiyen. Dans un gala, dans un gala. Dans un gala. Dagi d tamɛict-is, yesɛa lḥeqq. Mais faire chantage, faire chantage avec de l'argent contre ta culture, non, je suis pas d'accord. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. Azul fell-awen. Ansuf yes-wen, aql-aɣ ass-agi di Mkira, i tikkelt tamezwarut i d-tella tfaska n tmedyazt, d l'hommage neɣ temlilit-agi i d-yellan i lmendad n yisem ameqqran di ccna n teqbaylit, Ḥasan Aḥraz, imi d-nusa s lferḥ d ameqqran, ad as-nefreḥ imi d yiwen yuklalen. Aṭas i yefka i ccna n teqbaylit. Aql-aɣ ass-agi dagi akked yimdukal, aṭas icennayen, aṭas ifennanen i yellan dagi, aṭas imedyazen, imi déjà lsas n temlilit d tafaska n tmedyazt. Rnu d tajmilt i Ḥasan Aḥraz, dɣa d ayen igerrzen maḍi. Tanemmirt-nwen. Takfarinas, azul. Azul. Tajmilt i Ḥasan Aḥras. D yiwen, keččini, professeur d'université di tesnawit, ɣef tmaziɣt, teẓriḍ, tessneḍ lqima n tuɣac, imeslayen ixeddem Ḥasan Aḥras. Oui, Ḥasan Aḥras d yiwen unaẓur yufrar mliḥ mliḥ. Yufrar s ccna n iḥulfan, la chanson romantique, ma nezmer ad d-nini akka, ccna n tayri. Tamedyazt-is d tamxaleft. D yiwen unaẓur yettqadaren iman-is mliḥ mliḥ. Yesɛa amecwar n ccna zeddig. D yiwen umdan, amecwar-ines n ccna, ḥala imeddukal i yesɛa, ur yesɛi ara, amecwar-is zeddig. Yuklal tajmilt, xaṭer ass-agi nezmer ad nini qrib 40 iseggasen n umecwar n ccna-ines. Yesɛa tamedyazt tufrar mliḥ mliḥ, nniɣ-t-id deg usarag, yuklal ad nexdem fell-as inadiyen, yuklal ad nessebgen tamedyazt-is d acu-tt, ama deg yidis n usefru, ama deg yidis n uẓawan. Ataya. C'était la bogosité réincarnée. Azul. Deg Lmurad Uzelḥa, akked Ibrahim akked Ḥasan, on était au lycée de Larebɛa, lycée Larebɛa. Ḥasan kksen-aɣ-t, il était maître d'internat. Imi-nni yebda fell-i timezwura-ines. Seḍsit, yesɛa gma yesɛa tagi d-yesiti akked Ibrahim et tout. Ḥasan Aḥras, ayen i d-yewwi ccna n teqbaylit, aẓru i d-yerna uɣal d ccna n teqbaylit s wazal-is. Le genre-ines, c'est un genre particulier, fin. Ḥemmleɣ mliḥ taɣect-nni, si tuɣac-ines tineggura, iseggasen 2005 akkenni, taddart. Neǧǧa-kem a taddart nruḥ. Une chanson d'une dimension incroyable, d'une profondeur incroyable. Aẓawan-is yexdem, la musique-is yexdem, et tout. Alik, Ḥasan yesɛa daɣen netta di la musique, il est un peu imprégné par imezwura, Meɛtub Lwennas, Qeblis Lḥesnawi, irkelli tout, yeqqim ara dinna. Il a évasé son champ musical. Ma tesleḍ l'album-agi, et cetera, il a tenté du tango, taɣect-nni, taɣect-agi, neǧǧa-kem a taddart nruḥ. Pour moi, c'est l'une des plus belles chansons du répertoire de la chanson kabyle. Tajmilt-is d tameqqrant. Tanemmirt. Teɣzi leɛmer-ik, tazmert n tzemmurt. Ncallah ur tettmettateḍ alamma tɛeddaḍ 100 sna. Xas nɣan-k iberdayen, meɛna maɛlic. Bismillah, nebda nawi, anegri ɣer bani lsas. Iwedɣ amad yenwawi, akken ad tebɛen wayetma-s. Ḥasan ifehmen yeɣra, tacḍaḍt-ik anfi fell-as. Abdala iselman, fi yekkat wadwis. Teslewliw lala tmeɣra, d tameɣra n mmi-s. Ass-a d tajmilt n Ḥasan, s teɣzi leɛmer-is. Alimt ay allen-iw s idram, ṣubbemt-d lewḍa. Leḥrir umalu ccna. Di tazwara, awal i wid akk i k-iḥemmlen yellan da, d wid i ɣ-d-yettwalin deg yal tama. Ramazan Cadid. Ǧǧet-iyi ad ken-waliɣ tura qbel. Ad ken-id-ḥesbeɣ. Azul fell-awen, aslama-nwen, ansuf yes-wen. Akken bɣuɣ ssneɣ taqbaylit, akken bɣuɣ ssneɣ, zemreɣ ad d-mmeslayeɣ, meɛna ass-agi cukkeɣ ur sɛiɣ ara imeslayen s wacu ara d-iniɣ acu umi ḥulfaɣ ass-agi. Ilaq ad ten-id-snulfuɣ. Ulac, ur d-ufiɣ ara, et pourtant ẓriɣ d acu i d-iḥulfan, 40 sna iḥulfan, 40 sna n tayri, 40 sna n ccna s teqbaylit, aṭas n lecɣal i d-nniɣ, mais ass-agi, ur awen-d-ggalleɣ ara i tesɛerqem akk. Ad wen-iniɣ kan, ula ansi d-iɛeddi imi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, vraiment, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tajmilt-nwen i d tamezwarut, uqbel ad txedmem tajmilt. Tajmilt-nwen d tameqqrant. Je suis ému, tout simplement. Je suis très ému. Et lferḥ, mačči d lferḥ, lferḥ-iw cukkeɣ ur yesɛi ara la couleur ass-agi-nni, imi mačči d yiwet i yesɛa l'arc-en-ciel. Akka, d anẓar. Voilà. Je vous remercie beaucoup. Tniɣ les artistes imeddukal-iw arkulli, parce que tous les artistes akk d imeddukal-iw, akken ma llan. Ama les chanteurs, les musiciens, les comédiens, akk llan dagi, bla ma nniɣ-d isem, parce que aṭas yid-sen, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tusam ɣur-i, ad ken-iɛuzz Rebbi. Lxir-nwen d ameqqran, ssawleɣ-asen, usan-d, ferḥeɣ, parce que ass-agi tessemlal-aɣ-d tejmilt-agi, aṭas ay ur neẓri ara, llan kra waḥed 6 snin, 10 snin ur nuɣal ara, ass-agi mlaleɣ-ten-id, usan-d s lferḥ d ameqqran i n-qubleɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acu akken ad d-rnuɣ nniḍen? Ad cnuɣ, cukara. Tura siwleɣ sin yimdanen, sin yimdanen ad d-alin. U yiwen d Monsieur Crif Mellal, aselway. Mazal ad yebbeɛzeq, ok. Atan ɣur-m Crif, ad d-yini awal-is. Azul fell-awen. Nekkni s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer la commune-agi n Mɣir bac kan ad neḥḍer l'hommage i s-yuɣalen i unaẓur-agi-nneɣ ameqqran Ḥasan Aḥris. Ur tettu ara daɣen ad wen-d-nini, aql-aneɣ ad nettnaḍal, ilaq JSK ad d-tuɣal daɣen s arraw-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mellal président, Mellal président. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ilaq kan ad sduklet kan iɣallen. Tanemmirt-nwen. Nuɣal, aql-i xeddmeɣ l'animation. Yeɛni d lweqt n ssḥur, neɣ? Tura ad d-ssiwleɣ i yiwen unaẓur ameqqran, iwumi cniɣ tikkelt tamenzut akk di ddunit-iw. D ccix, d ccyax. Aṭas, aṭas i iɛeddan di tedwilt-is wagi, Dda Mǧahed Ḥamid, notre grand Mǧahed Ḥamid. Merḥba yes-k. Smeḥt-iyi kan, le nom, la commune-agi, Mkira, mačči Mɣira, smeḥt-iyi. C'est incroyable, tɛelmeḍ? 38 iseggasen mbeɛd. C'est-à-dire, ma keččini 40 iseggasen, ṣafi nekkini 100 sna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mselxir fell-awen, azul merra fell-awen. Ḥasan, ma twaliḍ, Allah ibarek. Ha? D ttbut belli d anaẓur ameqqran. Kunwi d arraw-iw. Nekk cfiɣ fell-ak tusiḍ akka, tettergigiḍ, wihin, tihin. Lakin ayen iweɛren, ayen isehlen plutôt, mi ara d-yas yiwen, il est préparé, ihegga-d iman-is. Nekk yeshel fell-i mi ara sleɣ i yiwen. Am keččini, vous êtes entraîneur de football, ad d-iruḥ ɣur-k un joueur, teẓriḍ ma yessen neɣ ala, iban win yessnen, iban win ur nessin ara. Ayen iweɛren d alemmas. Alemmas, il faut trouver comment réparer. Kečč ass amezwaru, nniɣ-d ayen ilhan, ilha. Après, nniɣ-ak-d uɣal-d s ṣṣenf nniḍen. Aql-i ttwaliɣ belli les jeunes-agi asmi llan meẓẓiyit, u mazal meẓẓiyit encore, devant moi, c'est que tḥercem. Ama kečč, ama Brahim Ṭeyyeb, ama Lani Rabaḥ, d wiyaḍ. Tḥercem deg wacu? Teẓram d acu ḥemmleɣ deg wayen yeɛnan ṭṭabuɛ. Qqaren-as Siḥli. Netta deg lḥaqiqa qqaren-as Saḥli. Mais on prononce Siḥli, c'est plus rapide. U Saḥli-agi ḥnin, yesɛa leḥnana, am Meɛṭub Lwennas, il fait que ça. Voilà. Nekkini, mi ara wen-d-rren akka tijmilin, tajmilt tameqqrant ɣur-i, am akken rran-tt-id i nekk. Parce que d arraw-iw, amek ur ferrḥeɣ ara i warraw-iw, meɛnetha ur ɣliṭeɣ ara. Ur ɣliṭeɣ ara, mi ara k-d-rren tajmilt i kečč, neɣ Ibrahim Ṭeyyeb, neɣ akk, Lani Rabaḥ, Zuhra fell-as yeɛfu yerḥem et tout. Le plus grand heureux, c'est moi. Yerna ddreɣ, ẓriɣ, ḥeḍreɣ. Asmi ara mmteɣ, ça sera encore plus. Parce que c'est, xaṭer qqaren yiwen mi ara ad t-ǧǧen arma yemmut bac ad hedren fell-as. Non, c'est logique ça, c'est comme ça, c'est inné. Mačči s tɛemmed, mačči, c'est vrai, llan wid yettwattun, ur heddren ara fell-asen, matalan Ḥasan Ɛebbasi et tout. U Ḥasan Aḥres diɣen, ilaq ad t-id-iniɣ, afennan yettɛawan afennan nniḍen. D netta i d-yewwin ar nnuba, mbeɛd mi netta yenǧeḥ, yewwi-d Brahim Ṭeyyeb, atan dagi. Yerna yewwi-d, yewwi-d un aussi grand chanteur comme lui. C'est-à-dire, yewwi-d un cadeau. Yewwi-d acennay anda ulac leɛtab. Nekk ulac leɛtab ɣur-i, mi ad d-iruḥ yiwen, il est bien, qqareɣ-as ayen ilhan ilha, ruḥ ad truḥeḍ, dayen, tefra. Iwacu d-nniɣ akka? Xaṭer llan wiyaḍ, teẓram, ilemẓi, yesɛa icennayen yessen-iten, neɣ akka, ad sen-d-yecnu, ad s-inin ad k-ceggɛeɣ ɣur Mǧahed Ḥamid, ruḥ ɣur-s de ma part. Eh ben, aṭas yellan, ama irgazen, ama tlawin. Yiwen lweqt faqeɣ, mi ara d-yas yiwen, ad d-yawi swa tabrat, ad ẓreɣ anwa, neɣ anta. Deg lḥaqiqa, acennay-nni neɣ tacennayt-nni i t-iceggɛen, normalement, ad s-isel. Eh ben, ufiɣ belli yakk widak i d-iceggɛen, y a rien du tout. Walu. Yiwet tikkelt acu d-nniɣ? Nniɣ-d la prochaine fois, Yiwen gar icennayen i ssneɣ, yettwassnen, u ḥemmlen-ten lɣaci, ay ttceggɛen acennay ur nelli ara, yeɛni, akken i d-yewwi Ḥasan Ḥres Brahim Ṭeyyeb, ferḥeɣ. Mi acennay nniḍen ad iceggeɛ yiwen yeryan, nniɣ-asen, la prochaine fois ad d-iniɣ anwa i t-iceggɛen. Deg wass-n, c'est terminé. Donc, Ḥasan, a mmi, a mmi, a mmi, sɛiɣ mmi meqqer fell-ak. Nniɣ-t-id yakan, je suis le plus heureux. Ferḥeɣ kter-ik. Kečč ur tufiḍ ara d acu ad d-tiniḍ, c'est normal. 40 ans de chanson, mais nekkini, ad k-id-waliɣ toujours le jeune i d-iruḥen la première fois, cfut ɣef isem-agi, Ḥasan Aḥres. Yerna ma ma Ḥasan, yuɛer fell-i bac ad t-id-iniɣ. Ibrahim Ṭeyyeb, diɣ, Ṭeyyeb Ibrahim. Je suis fier de vous. Ttfuxxuɣ yes-wen. Ferḥeɣ mi ara heddreɣ fell-awen. Ur ẓriɣ azekka ur ttiliɣ ara ad hedrem fell-i, donc ur ttmettateɣ ara. Alors là, c'est moi qui vous remercie, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, u tanemmirt i wid yettxemmimen ɣef inaẓuren-agi, les jeunes-agi. Vous êtes encore jeunes devant moi. Voilà. Tanemmirt. Ali-d kan, tḍuḍi tarbaɛt-agi. Ḥasan d amerbuḥ. Azul fell-akent, azul fell-aken, akken ma tellam. Tanemmirt aṭas, aṭas, imi d-terram i tnubga-agi n tejmilt n gma-tneɣ Ḥasan Aḥras. Ur tesɛam d acu ara wen-d-rnuɣ, atna d imeṭṭawen ɣlin deg wallen-iw. Axaṭer d tidet kan yuklal tajmilt tameqqrant. Ad kem-iɛuzz Rebbi. U netta d yiwen ssneɣ, mačči n wass-agi, akken i d-nekker di Lezzayer, di leɛmert, yella wi t-id-iɛerḍen ɣer tejmilt ur iruḥ ara. U nrennu iṣurdiyen di lǧubat-nneɣ, mebla même pas un bon, un bon yeɛni d'essence. Donc, ass-agi yewweḍ-d wass n tejmilt-is, aql-i ferḥeɣ. D acu ara wen-iniɣ, d aya. Nniɣ-as nekkini, Ḥasan ad ruḥeɣ, xas akka aql-i helkeɣ cwiya, nniɣ-as ma nniɣ-d awal, ad ḥeḍreɣ yid-k s lferḥ d ameqqran. Yerna ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer icerriqen-iw imezwura asmi bdiɣ lfen dagi, asmi sɛiɣ 16 sna ahat di leɛmer-iw, dagini cniɣ waḥed berdayen, atah gma-tneɣ Muḥemmed Cemmun, matan dagi, d netta i d-yurganizin waḥed berdayen tlata, dagi di nnaḥya n Tizi Ɣennif, akk likit. Ad rnuɣ, ad farṣeɣ tajmilt, u ad rreɣ daɣen tajmilt i yiwen, d lekdeb, ad d-aseɣ ar yiwen n wakal i d-yefkan un certain Farid Ferragi, xas ulac-it dagi, ad s-nerr tajmilt d tameqqrant, am ass-a daɣen, ncallah, ad d-nuɣal ar tejmilt-is dagi, ncallah, ma nedder ur nemmut. Ẓuda Muḥend Ameẓyan, tamezwarut ad k-iniɣ, semmeḥ-iyi imeṭṭawen-ik. Semmeḥ-iyi-ten. Ẓriɣ. Ẓriɣ. U tajmilt-agi aql-i hdiɣ-ak-tt i kečč. Akka, tajmilt-agi aql-i hdiɣ-ak-tt i kečč. Akka, tanemmirt. Ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Slam. Tura, neɣ nekki helkeɣ, Ḥasan yeẓra, helkeɣ ciṭuḥ, donc ur zmireɣ ara ad cnuɣ. Lameɛna, ad wen-d-awiɣ yiwen ucewwiq d aqdim lqedma, iɛedda 40 sna, ad wen-t-id-awiɣ di lxaṭer-nwen kan akka s ttrid ar ɣur-i. Yeɛya deg-i weẓru n wezniq. Yeɛya deg-i weẓru n wezniq. Yettekkes lxiq. Yettganiɣ tizi s wallen. Kul lawan lliɣ-as d arfiq. Kul lawan lliɣ-as d arfiq. S zzyada n lxiq i d-yerzan ɣef win ɛzizen. Ya fell-i taɛzizt ay aẓru, a fell-i taɛzizt ay aẓru, m'ur teḥsiḍ ḥṣu. Ya d kečč i d rriḥa n mmi ɛzizen, a d keččini d rriḥa n win ɛzizen. Tanemmirt-nwen, a wen-ibarek Rebbi s teɣzi n leɛmer-ik. Iqqar toujours président, as-iqqar Imlal toujours président, s teɣzi n leɛmer-nwen. Ur kulli inaẓuren-nneɣ, d Waɛzib, d Farid, d wiyaḍ, s nnuba, ncallah, tudert ɣezzifen i tdukli tadelsant Imɣi, yal aseggas akka d lfuruḥ, xas kan a Mass Ḥasan Aḥras ma d keččini wagi. A lemri. Yif-iyi wagi. Awal i unaẓur, sin akkin awal i tnaẓurt, xaṭer ula d tagi d taẓuri. Ah, vraiment, là, c'est Farid. Yif-iyi wagi, c'est sûr. Cfut ɣef yisem-agi ihi n tẓuri, ula d tagi d tamaziɣt, yak? Tdisina d tamaziɣt, safi d taẓuri tamaziɣt, Sdiri Fadwa. Tanemmirt-inem, awal ar ɣur-m. Tanemmirt i tdukla tadelsant Imɣi, imi d-thegga tajmilt-agi i ucennay ameqqran Ḥasan Aḥras, imi yuklal. Nekkini bɣiɣ ad s-d-xedmeɣ un cadeau à ma façon, c'est le portrait-agi i s-d-heggaɣ, j'espère ad yili yeɛǧeb-as. Azul fell-awen. Nekkini di tẓuri nniḍen, imi xedmeɣ-d yiwen uḍris d amecṭuḥ, i ssarameɣ ad yili di lebɣi-nwen. Tamezwarut ad d-iniɣ tanemmirt i tdukla tadelsant Imɣi, tanemmirt i yimezdaɣ n Mkira, i les organisateurs i d-iheggan tajmilt-agi deg wakal amellal, yerna nettwali aṭas, Allah ibarek yid-wen, d ayen ɣ-yessefraḥen aṭas. Tanemmirt i yinaẓuren-nneɣ, i yimedyazen-nneɣ, i wid akk i d-yefkan afus n tallelt, les jurys, kra n win i d-yusan ar dagi. Tanemmirt-nwen, nekk wwiɣ-d aḍris d amecṭuḥ, xas anaẓur-nneɣ d ameqqran. D'ailleurs, fkiɣ-as azwel Ḥasan Aḥras. Ay agellid n tayri. Ay agellid n tayri i yettmeslayen d wulawen. Tessuɛfeḍ-aɣ di temẓi, tṛebbaḍ-d inubiyen, tettekkseḍ-d awal deg imi, mi tenniḍ slan medden. Limer ad teẓreḍ. Limer ad teẓreḍ ay tru tiṭ, asmi tebɣiḍ ad tt-yesseḍs. Ṣṣura teqqel d taceṭṭiṭ, awal yeqqaz iteqqes. Deg layas ṣṣber tesɛiḍ, neḍleb Rebbi ad k-yessebɣes. Asmi akken tḍelbeḍ ssmaḥ, asmi akken tḍelbeḍ ssmaḥ, s tniri nniɣ ayɣer. Tamsalt-nni tqerreḥ, deg wulawen teǧǧa-d later, xas akken nella d imecṭaḥ, syin i d-nelmed temɣer. Ur bɣiɣ asuget anḍul, a ɣ-yefk ṣṣbeḥ i tmeddit. Neẓra-t merra d azamul, yecna f tmurt, taddart d ddunit, d bab n ṣṣwab d lmeɛqul, d bab n ṣṣwab d lmeɛqul, fell-as nga-d timlilit. Aḍris-inu d amecṭuḥ. Aḍris-inu d amecṭuḥ zdat unaẓur meqqren. Ass-agi d ass n lfuruḥ. Ass-agi d ass n lfuruḥ, tezdiḍ d wid k-iḥemmlen. Ad k-ifak Rebbi leǧruḥ, ggrin-d wussan zeddigen. I Rebbi ad fakken leǧruḥ, ad d-ggrin wussan zeddigen. Tanemmirt-nwen. Akka tettwalim, di tejmilt n tezrigt tamezwarut n tmedyazt n tmaziɣt, tidukla tadelsant Imɣi tra d anaẓur-nneɣ Waɛzib Muḥend Ameẓyan ara s-yefken arraz d amecṭuḥ i Ḥasan Aḥras d amecṭuḥ ɣef wayen yexdem urkul ayen i s-txedmeḍ drus. Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Walit kan amek i sen-nxeddem i inaẓuren-nneɣ, acku nḥemmel-iten, nettɛuzzu-ten. Akken i ɣ-ssilin ara ten-nessili. Wigi d inaẓuren-nneɣ, wigi d iɣerbazen-nneɣ. S teɣzi n leɛmer-ik a Ḥasan Aḥras, 40 iseggasen n ccna deg Imkiren i tikkelt tamezwarut. Afus. Ɣer wid i as-yefkan akk ussan, d asmi ara temlil tasa d way turew. Ass-a temlal tasa d way turew. Inaẓuren-nneɣ yid-neɣ, nutni umaren, nekkni ugar. Mazal yiwet n tmufirt. Mazal yiwet n tmufirt. Anda-tt akka tmufirt-agi? Anda-tt akka tmufirt-agi? Arezqi Zeyyan seg tidukla tadelsant Imɣi. Ha-tt-a! Wagi d arraz i Ḥasan Aḥras, d ccfaya, d asmekti n wass-agi yifen akk ussan. Ini-as ur ksaneɣ ara, imi yugad yessusem, ma sufella lǧerḥ iḥlan. Ẓriɣ ass-agi ad s-yecfu, ula d nekkni ad s-necfu. Ḥasan Aḥras, s teɣzi n leɛmer-ik. Wellah ar d-ɣreɣ ayen yellan deg-s, neɣ ad t-id-iɣer iman-is. Ma tayri tecba ccetwa, Yenna-yas, akken yakk i yi-tettɛuzzem, am yessetma d watmaten-iw, ẓret ula d nekk ḥemmleɣ-ken, ay imsefliden n wul-iw. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. C'est fort, c'est fort. Allez, mon bébé. Allez, mon bébé. Déjà, déjà, awi-d ar dagi, nekk ara s-yefken dagi d yelli-s n tmurt-is. Ad teqqar d tameṭṭut ara s-t-yefken, lameɛna nekkni nessen-itt, Monsieur Werdiya. Amek akka? Nekk d argaz d tameṭṭut. Yerna d tameṭṭut i d-yettarwen irgazen. C'est vrai, c'est vrai, Dda Ḥamid, ur sɛiɣ ara tiḥdayin, d arrac kan i sɛiɣ. Ah, c'est vrai, sɛiɣ tlata warrac, tiḥdayin ulac. Umeɛna, msen ttzuxxuɣ yes-s s teqbaylit, voilà, Waɛzib Muḥend Ameẓyan, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Wa s-nini, Ḥasan, mazal, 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 tu es encore jeune, mazal ad ɣ-d-ternuḍ, mazal neḍmeɛ ad ɣ-d-ternuḍ, wa ɣ-d-ternuḍ, wa ɣ-d-ternuḍ, wa ɣ-d-ternuḍ, ncallah. Et merci, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ilaq ad d-iniɣ, am akken xas ulac-it yella. Sagi bɣiɣ ad t-id-adreɣ, imi ula d netta aṭas i nexdem, aṭas i nelḥa akkenni. Wagi d Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Ilaq ara tettu. D acu ara wen-d-nini tura? Couplet refrain kan, kan, d asmekti. Ad t-id-nɣenni akk ensemble. Ok? Bla lmusiqa. Nnan-iyi qqers-d wedrar. Bnadem i bnadem yeqqar. Nnan-iyi qqers-d wedrar. Bnadem i bnadem yeqqar. Teǧǧuǧeg tmurt am lefnar, di tizi ters rreḥba. Bgayet iṭṭerḍeq waɛḍar, rẓan azaglu n tlufa. Lɛemṛ-iw, lɛemṛ-iw. Lɛemṛ-iw, lɛemṛ-iw. Xas yeččeḥ wul-iw meɛḍur. Aṭas i iɛebba yeččur. Xas yeččeḥ wul-iw meɛḍur. Aṭas i iɛebba yeččur. Yebɣa ad as-d-slen leɛrur, wid ara yeččen ahicur, ma akka tezdeg nneɛma. Wi s-yennan awḥid meḥqur, ad d-yas ad d-izeg lehdur, ma akka ɣer iderz ṣṣeḥḥa. Lɛemṛ-iw, lɛemṛ-iw. Lɛemṛ-iw, lɛemṛ-iw. Lɛemṛ-iw, lɛemṛ-iw. Aya d kunwi i d lɛemṛ-iw. Eǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, iwumi ara tugadem? Aql-aɣ da am ass-a am zekka. Tanemmirt i kunwi. Ẓriɣ d acu ara d-iniɣ, ḥaǧa, vraiment, sincèrement, wallah, sɛeddaɣ tignatin di ddunit-iw, dans ma carrière, dans le monde entier, ferḥeɣ, xedmeɣ, mais sagi, ça fait l'exception. Sagi plus que tajmilt. Ulac tamurt anda ur ɣennaɣ ara. Mais c'est mon premier hommage, enfin, je dis, yeɛǧeb lḥal. Vous avez pensé à moi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, taddart-iw ur yi-ttxeddimen ara. Voilà. Taddart-iw ur yi-ttxeddimen ara. Donc, tura, kul yiwen yesɛa, mais les vérités sont bonnes à dire de temps en temps. Bnadem ilaq ad d-yini acu yettḥulfu, axaṭer tagi ddunit, teẓriḍ, ilaq ad testeɛrfeḍ s yiwen yesteɛrfen yes-k, ilaq ad tamneḍ s yiwen yettamnen yes-k, ilaq ad tḥemmleḍ aṭas win i k-iḥemmlen ciṭuḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Mais mon dernier message, vous allez rester dans mon histoire. Ass-a lliɣ, azekka wissen, mais ẓriɣ belli ass-agi ad yeqqim di l'histoire n Ḥasan Aḥras, le premier hommage, 40 ans de carrière, yettwaxdem-as deg yiwet taddart isem-is Mkira, jamais ad tettuɣ, neɣ ad tettun wid i yi-ḥemmlen, neɣ ad tettun kenwi. Voilà. Merci.